Nā, kua toru rā ngā kapa haka kura tuatahi o te motu e whakataetae ana i Tauranga Moana, anā, kua eke ki te wā e kōwhirihia ai he toa whakaihu waka mō te 2 tau e haere ake nei. Nā reira, kia whakawhiti atu tātou ki tētahi o ā tātou kaikawe kōrero kei Tauranga Moana i tēnei wā nei, arā, ki a Orini Tipene Leach. Scotty, e te iwi, kua tae ki te wā. Taihoa nei tātou kitea ai ngā whakawhiwhinga a ngā kaiwhiriwhiri ki ngā kapa e 36 kua eke ki runga i te papa whakatū waewae i ngā rā e toru kua taha atu nei. Ka mutu i whai wā au ki te kōrero ki wētahi o ngā kaiwhiriwhiri me te pātai ka pēhea tā rātou kōwhiri i tētahi kapa, inā rā hoki, Ko te katoa o rātou e tika ana kia toa. He taumata whakataetae anō kua ekea i tēnei tau. He ai ki ngā kaiwhiriwhiri 17 o te Mana Kuratahi. Te taumata kua tino teitei. Kua eke rawa ki te taumata e āwanawana ai pea ngā kaiako kei te ahu pēhea rātou me ā rātou tamariki. Koni atu i te 20 hāora e noho pūmau ana ngā kaiwhiriwhiri ki te whakawā i ngā kapa e 36 i tū i ngā rā e toru kua hori. Ka uru mai nā pepa nā kaiwhakawā ka noho au ki te pānui, pai te rerekē o te tiro a tēnā, tēnā, tēnā e kī ai a ia kua, kua eke ki te taumata. Mō te pōtiki o ngā kaiwhiriwhiri kua waia kē ki ngā mahi, ahakoa koinei te wā tuatahi kua whakawāngia e ia te mana kuratahi. Me āta whakamārama nā kaiako ki wā rātou tamariki i nā waiata, he aha nā whakamārama mō aua kaupapa. Ko tētahi panonitanga hou ki ngā paearu mō te reo, tokoono ōna kaiwhiriwhiri. E rua ka aromatawai i te reo ā-tuhi, e rua ki te reo whakarongo, e rua anō ka aro ki te hāngai o te reo ki ngā ringa. He āhua whānui tonu, nō reira kāre e noho ki te tokoiti te whakatau ka riro i a wai te reo. Kei te rapu au i te reo Māori o te waiata. He rerekē hoki te waiata i te kōrero. Arā tonu ngā māharahara mō te kaitā o te haka a tēnei reanga. He tamariki rawa pea ngā tamariki ki te whāngaihia ki tēnei taumata o te wairua whakataetae. Engari ia te whakaaro taharua e kore rawa e mimiti te puna kaihaka o āpōpō ki te pēnei tonu te kounga o ngā kaihaka o te rā nei. Whakarongo mai ki te reo rōreka o te tamaiti, o te, o te rangatahi i konei i tēnei wā e te iwi e whakangahau ana, e whakaoho mai ana i te marea e takatū ake nei ki ngā kaiwhiriwhiri me te whakatau a ngā kaiwhiriwhiri mō tēnei te Mana Kura Tahi 2013. Kua hia marama, kua hia moni, kua hia hoki te kaha kua whakapaungia e ngā kapa katoa kia eke ai rātou ki tēnei taumata i tēnei tau, i tēnei tau. Nō reira, māku te kī e te iwi, ko rātou katoa ka hoki atu ki te wā kāinga i runga anō i te mōhio ko rātou ngā wikito, ngā kaiwikitōria i tēnei whakataetae i tēnei tau. Scotty. Ka rawe wena whakamārama o.